Захааминай аймагай Дүтэлүүрэй дунда һургуули 55 жэлэй ойн баярые шэнэ байшанда угтаба. Манай һургуулиин намтар хадаа 1971 онһоо эхилһэн намтартай. 50 гаран манай выпускнууд гараһан байна. Тиигээд 2024 ондо майн 10-да энээхэн шэнэ һургуулимнай үүдээ нээжэ, олон һурагшадаа угтаһан байна. Энээхэн һургуулимнай хадаа 2019 онһоо эхилжэ «Комплексное развитие сельских территорий» гэһэн программада хабаадалсажа, энээхэн шэнэ һургуулитай болоһон байнабди. Тус һургуули түгэсхэгшэ Чингис Лыгденов эрдэмэйнгээ гуламтын хаяануудые гүнзэгы удхатай гоё зурагуудаар шэмэглээ. Энэ Буряад Уласай газарай зурагта гарай утаһаар тусхай QR-код тэмдэг даража оробол, Буряадай уран зохёолшодой намтарнууд, тэдэнэй бэшэһэн зохёолнууд нютаг нютагуудаар гараха. Тэрэ манай Захааминай аймагта QR-кодынь юу хэхэ, манай мэдээжэ уран зохёолшо Мэлсажаб Самбуев, хэн, Аюшажаб Доноев, Цыбикжаб Найданов, Владимир Данжалов, тиигээд лэ баһал эгээ үндэр наһатай манай юухэн, байһан уран зохёолшо Бадма Шойдокович Шойдоков юу гараад ерэдэг. «Дангина Гэсэр» мүрысөөнэй табан баатарнуудые хүмүүжүүлһэн бэлигтэй багша Татьяна Шагдурова энэ һургуулида 35 жэлэй туршада улаан бургааһадаа дуу хүгжэмдэ һургана. Би танда өөрынгөө зохёоһон дууе, дуун гэхэдээ гимн, манай Дүтэлүүрэй гимн, 96 ондо энэниие зохёоһон байнаб, тиихэдээ нэгэ купледынь хүгжэм боложо дуулажа үгэжэ. Бунхан уула түшэгтэй баян Дүтэлүүр нэмжынэ, Бадма сэсэг шэмэгтэй багана нэмни нютаг. Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Захааминай аймагһаа.